Dzień dobry. W tym krótkim wideo pokażę, w jaki sposób obsługiwać ten CRM, który jest domyślnie wbudowany w Facebooka. Prezentuje się on w sposób następujący. Mamy tu podział na nowo pozyskany, zakwalifikowany, niezakwalifikowany do konwersji. Znaczy niezakwalifikowany to jest customowy etap, który sobie stworzyłem i zaraz pokażę, jak się takie coś robi. Generalnie chodzi o to, że w takim CRM-ie warto sobie notować informacje o kontaktach, co się z nimi dzieje oraz na jakim są etapie sprzedaży. Załóżmy, że mamy jakiś taki przykładowy lead, który sobie tam gdzieś pojawił się nam z reklamy na Facebooku. On wymaga w takim przypadku obdzwonienia. I generalnie, jeżeli jest w tym miejscu, to znaczy, że nie było wykonywanych żadnych działań i należy do takiej osoby zadzwonić, porozmawiać, ewentualnie napisać SMS-a, tudzież maila. I generalnie to jest tak, że jeżeli właśnie taki kontakt okaże się dobrej jakości, jest szansa, że to będzie nasz klient. W takim razie, w takim przypadku taki kontakt się przesuwa do zakwalifikowany. I oczywiście, jeśli taki kontakt dalej kupi, to wtedy przesuwamy go do dokonanej konwersji. Jeżeli kontakt okaże się kiepskiej jakości albo nie ma szans, żeby był naszym klientem, w takim przypadku można zaznaczyć, że jest utracony i wtedy on znika, ewentualnie jeśli to jest jakiś lead, który jest śmieciowy, jakiś fake, co się czasami zdarza, to można taki kontakt usunąć albo go nawet zgłosić. Generalnie to, co jeszcze polecam od siebie tutaj dodać, to jest etap, który nazywa się polecenie. Generalnie chodzi o to, że najlepsi klienci to są klienci z poleceń. Wada jest ich taka niestety, że klienci z tego źródła są dosyć niestabilni i żeby właśnie w sensie przychodzą w takiej niestabilnej ilości. Tak? I dobrze jest, kiedy tą liczbę troszkę podbijamy. I możemy to robić w taki sposób, że jeżeli udało się jakiś projekt dla klienta zrealizować, klient jest zadowolony, to on sam z siebie nas nie poleci, więc to, co polecam od siebie, dodać w takim CRM-ie właśnie informację o tym, że jest na etapie polecenie, po prostu wykonać telefon do takiego klienta, że Panie Ksiński, działaliśmy w takim obszarze, czy jest szansa, że powie Pan o naszej ofercie, o mojej ofercie do Pana znajomych, którzy też potrzebują naszych usług. Generalnie nic to nie kosztuje, a może naprawdę przynieść bardzo fajne efekty. Jeśli chodzi właśnie jeszcze o same kontakty, możemy sobie oczywiście rozwinąć. Tu mamy informacje o tym, jak się nazywają, kiedy były dodane. Możemy sobie notować informacje kontaktowe, czyli numer telefonu, adres e-mail, ewentualnie nazwa firmy albo jakieś inne elementy. To, co jeszcze można robić, to można dodawać do takich kontaktów etykiety. Weźmy na tapet branżę OZE. Jeżeli klient chce kupić panele fotowoltaiczne, to możemy dodać właśnie etykietę panele. Jeśli woli pompę ciepła, to pompa ciepła. Możemy to sobie dowolnie dostosować, tak naprawdę nie ma tu żadnych ograniczeń. Tutaj zmieniamy etapy, tak samo jak to robimy przez przesuwanie ich. Dodatkowo możemy sobie przypisać taki kontakt do poszczególnych osób, które mają dostęp do naszego konta facebookowego, tudzież instagramowego. Kolejna rzecz to jest, można sobie ustawić przypomnienia, czyli na przykład taki telefon wykonujemy do takiej osoby, taka osoba odpowiada, że teraz nie może rozmawiać, ale chętnie się z nami skontaktuje w dniu jutrzejszym. Ustawiamy sobie przypomnienie na godzinę jutrzejszą z odpowiednim tytułem. To, co również polecam, to jest robienie sobie notatek, czyli informacje o tym, co jest ważne dla tego danego klienta. Tu mamy napisane również odpowiedzi z formularza, na jakie on odpowiedział. Możemy też sobie taki cały formularz wyświetlić, jak on wyglądał. I to jest tak naprawdę tyle, co jest ważne. Ważne jest, żeby po prostu w miarę na bieżąco na te kontakty przychodzące reagować, bo tam w ciągu na przykład jakiegoś tam paru dni
te kontakty, w te lidy nie pamiętają za bardzo o czym, gdzie te kontakty zostawiały, więc trzeba działać, trzeba kuć żelazo póki gorące. I to by było na tyle.